Kinsa, may birthday karon? Dinining 66 na. Palakpak, sayaw, atong selebrasyon sundan na. Karon usa ka espesyal nga adlaw, atong pinalangga, atong gisaulog. Si Diding nga kanunaing malipayon, siksik ka tuig puno sa panalangin. Kauban si Eddie, iyang hinigugma, sa buntag maglakaw, mag-ehersisyo. Sa Rizal Park, kuyog ang mga higala, katawa o istorya lingaw kaayo. Sa City Treasurer's Office, dagang tuig nga matinud, anong serbisyo. Karon panahon na sa pagpahulay, para sa pamilya yang gugma ihatag. Diding, diding, atong bida, happy birthday, among pinalangga. 66 na, pero punog kusog, sayaw na tanan, ayaw pagduha-duha. Kakanta tanan na, okay, panalangin, panglawas, kalipay. Happy birthday, Diding, sayaw hangtod gabi. Si Sheila, imong anak nga minahal, uban si Darius, malipayon nga magtiayon. Dariel